Kedamtang 1952 aningkan si Assam State pen abarim Nai Wildlife Sanctuary abangke sorkar ahin pen Karbi Anglong District lapen Golaghat District ahoi kedo Garampani Wildlife Sanctuary abangke recognize ponlo. Labangso Garampani Wildlife Sanctuary along penang an marat mareng api pen danglok isi abangke lang kar-om mate spring hot water ajoine si nongnam kachethang klong lapen army atum pen kaselam pon Bailey Bridge anparta labangso ingnampi ajo hako thengpi thengphrang nangke-ong ajoksi arni atur anta aphan 70 ansi atur lechot. Labangso Garampani Wildlife Sanctuary along jasemet la Deopani Mandir along North East angkang along pen penang an kejui kelang aphan lapen arnam nangkachardom aphan kevang abangphu bangphi atum pensi Garampani Wildlife Sanctuary along sitame humri tekangkang. Lapen park sitame kangjang nangkave aphuthak penang an tourist atum akesung alamo dodet aphi chu kedamtang aningkan Karbi Anglong Live Channel ahin pen ground report pangdakdet aphi Garampani Wildlife Sanctuary in charge lapen Council authorities atum pen non puthot Garampani Wildlife Sanctuary along ticket system lapen kejui kelang adim lapen alir alon kasonsi thekponlong. Kardom Karbi Anglong Live kelang atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen non amat ke nelitum kedo ke Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong Wildlife Sanctuary puta pudet lapen ladak ke Garampani Wildlife Sanctuary puta pudetlo. Lapen ladak ke penang aningkan dolo, government ahin sanctuary kaselam pon, lapen ladak bridge sitame chu kedamtang penang aningkan dolo, District Council longdet aphisi la bridge sitame selam ponlo. Lapen ladak abangke jasemet ingnar atum aboha mate ingnar atum akhut puta pu pumelo, athema dak ke ingnar dopik lapen katek katek kaprek kaprek butek buso lapen marat mareng api dopik lapen ladak kejui kelang adim pusitame dak Garampani lang kar-om puke chethangpiklo. Ladak ke Assam pen punon, North East pen punon penang an atum dak vangvang. Lapen ilitum ke entrance gate lo dak ke, toll gate ta daksi dolo. Lapen ladak alir alon aphan jong neli paklangpo, vang na. Dia lapusonsi alangtum plastic paint pen hedi, lasonsi alangtum selamlo, ladak ke ason ason marat mareng api, marat mareng api sitame selam ponlo. Si army atumsi selam lam laso bridge ke. Sitame labangso barricade sitame non selamlo, aphrang ke dak ingko vang, sitame non abangke barricade sitame selamlo, non abang Garampani ke. Ansosi alir alon aphan color kibit pen chenglok non abang langnepiklo, lasi nangtum ta riso ejang vang iknon ladak. News report, Karbi Anglong Live.